Alkışlıyoruz gençliklere. Efendim hem tek selamı ben abla var. Serçaval Bey. Efendim benim gayet diyoruz. Bir daha devam isterseniz. Evet. Artık bu şey.